Happy birthday ka ng kanta nga. Dili luya. With heart feeling. With feelings. Okay, let's sing. Happy birthday, sing. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. May the Lord God bless you. May the Lord God bless you. May the Lord God, may the Lord God, may the Lord God bless you. Sabay, 1, 2, 3, go! Happy birthday to Manita! Sige, let's pray, let's pray. Magampotan, dalaygon kamahan, nga nakasipitan sa mga langit Ginoo, dako ang mong pagpasalamat po Dios sa imong ihatag ka ng mga opportunity nga mag-celebrate sa birthday ni nanay, sa mga pinalangga nga nanay. Salamat Ginoo sa mga blessing nga amo ang na-receive, especially Lord sa blessing nga imo ang ihatag ka nanay. Lord, kini edad nga naa siya karon dili kini imposible Ginoo kay kami nasayo o Lord nga ikaw ang amahan nga sustain o hatag lang ka namo Ginoo dugang nga tuig nga pagserbisyo ni sa imong pikitan. Lord, salamat usab sa strength ug sa pag-sustain ka namo Ginoo bisan pa man luyo sa mga pagsulay nga amo ang experience Ginoo, ikaw gihapon naghatag ka namo panalangin especially karon nanay. Salamat sa tanan Ginoo bisan pa man Lord nga wala kami nagatigom karon nahibalo nga naa sa gawas o sa Ginoo uban nga mga kapuhan ni nanay kami gihapon nagapasalamat Ginoo kay ikaw sa kanunay magagiya o nagagiya ka namo. Salamat o Dios ug sa pagkaon nga nasa matubangan karon. Salamat Ginoo sa pag bless ka namo. Salamat usab sa pag-provide ka namo. Kini lamang ginalauman sa ngalan ni Jesus nga bugtong luluwas. Amen.